Lungdam om in tunin i pan thei uh a, lungdam om ka sa a. Mihing hinna in a tupkhu bang e i cihna ah hileh khatna ah neh le dawn ding, neh le dawn ding om lo a, koimah hinna nei om lo. Neh le dawn ding zal a tuni a Singapore a ki om cian maw. Mi bangzia i bawl uh e i cih leh neh le dawn ding khuavel ah a poimaw penpen, mimal a dingah zong a poimaw pen ahi ci thei masa leh uthuai ka sa hi. A banah hausak ding ciat ahi maw. Kei zong hausak ding ut, no zong hausak ding ut na hi uh. A mawl penpen, Lamka langah thawthawng dam lai-a a maw a maw maw, thawthawng kici khat om in, a numei ut, puante na ten dingin kituai kituai sai cia om set ding maw. Tua mipa zong a mawt hangin na hausak ut ei ci leh hausak ut tho ding hi. Nang le kei zong tua hausak ding ut tho ding kang gingta hi. A banah minthan ding ki ut ciat ding maw. Minthang ding, tua banah mi teng thei ding, nuamsa ta om ding ci tua mi pen mimal cinin ki ut ciat hi. A banah mihoih tah khat hi ding maw. Mihoih ding, tua banah melhoih na lai ding maw. Ang mu tengteng hoih ciang ci ding ki ut ding. Nang pi mawngmawng na hoih maw dan kici ngeingei le. Nang bang kisa tua ne ciang kizial ngap di ta khu. Hoih ding, minthan ding ki ut ding ahi. A banah hinkhua zalen tah, enjoy tah zah ding, thanuam tah zah ding pen ki ut ciat ding hi. Koimah tua mi zang ut lo. Tua le a banah hinkhua lawcing hi ding. Hinkhua lawcing hi ding ki ut ding hi. Lawcing tah hinkhua zah ding a ki ut a, hi na le tana ka gen nuam khu bang e cih leh, tua tengteng khu Mangpan a masa pen ding ci lo. A masa pen ding khu bang e, tangtawn hinna nei un ci. Halleluiah. Tangtawn hinna nei un len, tua na tangtawn hinna na nei zawh ciangin tua a tunga tengteng mansa hi ding ahi. Amen. Tua mi khu tunia Mangpan nang le kei dingah a poimawh ei pen ahi. Tua mi vaihawmna na din ni ciangin hei lamah na om diai, tunin en vai. Na tangtawn mun. Kipianga, mihing khat khu kipianga, a banah hinkhua kizang, a banah kisi, a banah vaihawmna, a banah tangtawn vangam, a banah tangtawn meidil. Koi pen e na zot ding? Option nih maimai Jesu Khrist in hing pia hi vaw. Pasian in option nih hing pia. Entrance exam ciangah option li lam kipia hi, question khatah. Khat maimai kibang sim. Kei bang ka min bang Hau Min Lian ahi a, Hau Min Lun, Hau Min Thang, Hau Min Khup. Hei pen e dih, Hau Min Lian pen na tik dih du khu. Tua ci banga entrance exam kibawl lai-in tunin i Mangpan khu meidil le vangamah mei le a va a hing khian ahi. Halleluiah. Tua mi pen telkhial mi penpen khu mi vangsia hi dih hi vaw. Tunin Mangpan tel nop ta, option nuam ta mai hing pia. Tua mi pen na telkhial le tangtawn hi ta ding hi. Kum khat hi lo, Singapore a na om sung teng maimai hi lo. Tangtawn, tangtawn a om ta ding hi. Tua mi pen na tun nadingin, noptah na om thei nadingin, vangam na kai thei nadingin Mangpa deina bangin om in. Tunin en uh lecin, a banah, hiah Mungbawi kici, tami ama tancin neu khat a theisang en hi di. Tang gen nuamna khu bang e cih leh, ama pa khu a neu lai-in a gen a, testimony genna, kei khu mi bangmah lo ka hi. Ka khutte zong ngot, a ngot na thei uh ai, tawng kha zel ahi. Tua mi pen tawngin doctor ten vawpiah zel uh. Ka tahsa zong hoih lo, ka gu zong hoih lo, kei la neu, school le kai ngam lo ka hi ci uh. Mi mai-ah le vak ngam lo, om ngam lo, kingaihsia tahin ka om a, lekha tom khat kang sim a, ka sim zawh in khua kang theikhiat in kai ngam lo in inn ah ka om hi ci. Ahin khatvei crusade ah kang pang a, hundamna kang sang a, Jesu Khrist in kei hing it ka cih leh ka gumta hi ci. Halleluiah. Jesu Khrist tungtawnin ka dam a, tua mi tungtawnin ken milian mi neute khenta loin Pasian na kang sem a, Pasian phatna la kang sa hi ci. Tu-in en lecin, i lawipa America ah tu laitak, next. America ama pa khu tu laitak in hali lam om hi ta hi. Ama na gen khu bang e cih leh, kei bangmah lo a ka kikoih lai-in, Jesu Khrist kang nei lai-in, ka kiletsahna hi loin ka innsung mite khu kei tungah hi kinga ta ci hi. Halleluiah. Kei bangmah lo, na zong sem thei lo pa khu tunin ka innsungte kei tungah kinga thei ci hi. Unau, tunin kingaisia ta na om hangin nang tungah na nu na pa kingai hi. Halleluiah. Kingaisia ta i om lai-in ei tungah i Mangpa a kipah zing po leh gam khu ei a hi. Tua mi khu tunin nang le kei a dingin a manpha pen ahi ci tunin thei le uthuai sa hi. A banah tuni a i thupi ding uh a kang deih khu tate nu le pa kinepna hi. Tunin siapan ang phone a, tua na ka kiho lai un, hun ing tangsah dih ci lai-in ka lungsim ah bang pen topic a hoih dih aw, hundamna thu gen ding taktak gen leng ni khat maimai a hundamna thu frak mahmah dih maw. Tua mi ci a lah lo ding hi ciangin bang pen gen leng hoih dih aw ci a thumna ka nei lai-in Mangpan tua mi mun a omte a dingin nu le pa kinepna ahi dan tua mi pen ciangsah ning. Tua mi hi leh amaute in zong ginom ta om ding hi ci ka lungsim ah kilangkhia in, tua zen tunin tate khu nu le pa kinepna hi ci tunin holim lei uthuai ka sa hi. Ken zong tuni tanin ka nu ka pa kinepna ka bawl zo dih aw ci tunin ka kingaihtuah zing ahi a. Ka geina tengah ka nu ka pa nang lunghimawhpih uh a, ka heina mun tengah bang a ci dih aw, bang a ci dih aw ci ei la kipicing mahmah mai. I vah le zong kiphone mialmual maw. Tangval khat ka sam ta va le, naupang la hi nawn lo nga ci thei phial a ngom. Zan dah 7 tan vel i vah le hei a om lang pei kin aw. A lawmlawm mai. A langkhat a ka ngaihtuah le ka nu le ka pa nang it dan ka ci. Halleluiah. A dangten koima ang phone om si a, i nu le i pa i tungah lunghimawh hi. Tunin nang le kei na nu le na pa a lunghimawhna, nang na nu le na pa tungah a lunghimawh sah tu-in na pang dei ai. Na itna na langsah thei dei ai. Tunin question kang dawh nuam le tunin i topic ding uh hi. Tate nu le pa kinepna i hi dan uh Bible sim va uh hi. Thupilte Proverb bung 23 cang 25na i cin a gen a, na nu le na pa kipah uh hen len, nang hing pai na nu lungnuam hen. Halleluiah. I nun hakuah sung vingveng a gil ah ang pua a, na nu le na pa kipah hen len, nang hing pai na nu gil sunga ang pai tu pen lungnuam hen. Tunin nang le kei a dingin i nute a lungnuam tahtah na dih aw. Ka lungnuamsah hi cin hoih tan khut kitungsah leh kei zong tung ngam tahtah lo ding hi. Hi na le tunin i nu le i pa lungdamna hi thei nadingin thei tawp suah a pan i la uh a, Pasian muang kawma pan i la dih uh poimaw hi. Khenkhat cu a nu le pa bei zong om ta mai thei. Hi na le Mangpa kungah kipahthu i tut ding un, Mangpa kungah ngaidam i nget dih uh poimaw ka sa hi tunin. A banah en uh le cin tami pen kang gen nuam khu bang e i ci leh hih mi pen ah nu le pa lametna tate i hi lai un maw. Nu le pa lametna tate i hi lai un. Lamka ah class 3 sin lai naupang khu number 4 hih hun khop om ci ci ve. Ka dip a na mahmah mai ma, ka lungtang na mahmah mai hi. Tua mi tana khelna a omte zia in tunin Lamka khuapi Mangpan tunin punishment hing pia hi ka ci hi. Tua na Mangpa lam i kihei lo a, Pasian lama i pei kia lo ngeingei leh punishment khop lo a Sodom le Gomorrah banga Mangpan hing haltum ding hi. Tunin a hatna aw hi pan, itna dim Mangpa ahi zia hi maw, lungsiatna dim Mangpa ahi zia in a za ngaina tawh tunin i gam sung hing veng na lai hi. Halleluiah. Lamka langah a thei lo tam din ka gingta a, poppy cultivation, kani leibawl, kani leibawlte maipha kisui ta hu maw mipi in. A zia bang sum hau uh hi cianga khatvei sacih lama ka va zin a hileh unaute bang khenkhat in kani khaini bung dim 10, 10 a khat a tawi uh ci maw. Dim 10 a khol un khat pen biakinn a lan in pastor pan lan ta hi maw. Tu-in Meitei ten i melmate un huih tengteng ang suhsiang pia uh a, Mangpa lam kihei thei a i om uh hi. Halleluiah. Tua mi zian Mangpa min i phat ahi. A banah tua le, okay, it's okay. Patani Saikul lama thiltung 2022 a thiltung khu kang gen ding. I buaina, Lamka lam buaina pen maw neu khat kang bawl nuam ahi a. Tua mi pen ah, Pa ta nih a om a, tua mite gel tunga thil tung khuh lamdang ka sa mahmah khat kang gen ding ahi. Tua na news ang suah a, ken zong ka theisiam loh, ka gingtat loh. In Saikul langa ka lawite khat ka dong a, lawm aw, tua na thil tung pen a tahtah a na hiam a? Ing, a tahtah ahi. Ka laidip ang na ta ahi. Bang e cih leh, phone thu zia a sina a inn sungah tung mai ahi. A bawn, bang khat teng langsak le lo, a bawn hi. Phone thu zia a sina a inn sungah a tung dan neu khat kang explain zual ding a, kang gen zual ding ahi. Tua na naupang class 9 sim khat a pa kungah, pa aw, phone ing lei pia in a ci. A pan, lei lo ding hi. Lekha na sim ding a, tua na officer nang hi, ahi lo le class 10 nang zawh zawh ciangin kang lei pia ding hi ci a pan a na ci a. Le ut lo, hi nan le a pan lei pia lo. Khatvei aman sum a gu a ta diai, ka sum mu a ci-in phone khat va lei ci. A inn ah a tawi ai le a pan a na laksak maw. A pan a na laksak in, tua na a pa tawh hong kihau ta uh. A pan bang gen ei, ka tapa na hi, ka ut le zong kang tha thei ahi, ka ut le zong ka ut dandan a kang bawl thei, ka tapa na hi, ka thu na hi, kang vahsa na hi ci ta maw. A lo thei lo a i pate ni tungah a gen ngai ve le maw na tua mi khu. Tua mi a gen lai a khu amah negative mind ngom in lungsim hoih lo ing pua in cin. Ken ka pa ka tha lo le ka pan kei ing that di ci maw. Gim nei dan maw. In hun ing pei to in lo vat dingin gamla a va kuan un. Lo vat dia lampi a zot to lai un, lamkal ah ama a nua pei in tempawng tawh a pa a ngawng a bah vat tang ta maw. In a sa dat, a sa a ten nen na lai maw. A sa a ten nen in tua mi pen hampa a sekhum. Hampa a sekhum in lang pen a nu kungah ka phone ing pia in ci na lai. Ka phone ing pia in nu. Bawi, na pa ning vava ing zep va. Eh, nang ka pa ka tha bang kang tha din un mong pekin in. A nu zong unconscious a pua ta maw. Tua mi thu ka za in ka lungsim a na. Aw. A pa na ta khu a it seng mana tua mi a ci hi a. A tapa in theisiam nai lo hi unau. Tunin nang le kei in nu le pa itna i theisiam lo tampi om na lai din ka gingta hi. Tua ziangin tunin i nute i hasiatsak kha ding, i pate i hasiatsak kha ding tunin ngaihtuah vai unau. Lamka lang mun khat a ci vai. A mite bangte gen ta vang. Mun khat ah papi khat a tapa tawh a kisel zia in kum 79 hi pan kingaisia in suicide bawl ahi. A tapa pawt in a pawt nua in ama inn sungah suicide kibawl hi. I nu i paten ka teh nua ciangin ka ta tha ka ni ding, ka taten kei ang vah ding, ang lungmuangsak ding a ci lai un eite i nu i pa hasiasak tu ki lai hi unau. Na thei lo hun a na nu na pa a na mittui luang mai thei hi. Bawi, tua na haw dah in, huai lam a pai dah in, pai dah in cia, pai ning na ci maimai a, a lungsim uh tei bang a sut a na hi mai thei hi, nang thei lo nei. Ka nu ka na hi cia, bang a dan a na gumta puan sa va zawh maw. Keng taw tat zen a in mai pawtsan, khenkhat bang maw. Bang e nang bang kisa tuam e. Nungak khenkhat bang party vel a pei dite bang i ci nuam uh maw. Tua mi cu ei la om lo ahi. Ei a te cu hoi a hoi thei. Nungakte fel a fel thei maw. A kal a khat kang zep ding a. Tulai nungakte khu mi khat bang kicangkang sah singsing an na neh masang a kham. A khut a tabin ka kham. Ahin sun lama mi mi a wan thotho. Tua thaw bang hi lo di maw, kicangkang sah mana i nu i pate simmaw di cina hi lo. I nu i pa, i pa tawi ding, i nu le pa kipahsak ding tua mi tunin i duty uh le tunia i homework uh hi ci tunin Mangpa min ka gen nuam hi. Next. Abraham Lincoln, 16 president, president a 16 veina US president pa. Tua mi pan a thil get khu. Tua ka dinmun hina bana ka lamet ka nu tunga ka bat ahi. Thil tengteng mabana ka bawl ding, ka lawcinna tengteng khu ka nu tunga ka san ding ka leibat ahi ci ei. Halleluiah. Tua ka hihna le mailama bawl dia ka kinepna tengteng a ngil bang mai ka nu zia hi ci ei. America president tengteng lah Abraham Lincoln banga minthang om lo. Aman bang zia a ci banga minthang e, a nu a zatat zia hi. a ngil banga ngaihtuah a, a nu hihna pen thupi ngai-in, aman zahtakin a ngil banga ngaihtuah hial a, a nu a zahtak ciangin vana Pa Pasian kipa in a minthangsak ahi. Halleluiah. Tunin ei tua bang tan kitung nai sihna le zong i dinmun tawh i level tawh kituahin Mangpa kipahna bawl thei hi. Tua dingin pan la vai. Next. Bangzia a nu le pa zahtak ding a diai? Khatna, Pasian thupiak masa ahi zia in. Maw, thupiak masa penpen khu tunia nu le pa zahtak ding Mangpan thupiak masa ahi nei hi. Na nu le na pa zahtak in, Mangpa na Pasian in a hing piak gamah na damsung nite a sawt thei nadingin. I damsung zong sawt ding nu le pa i zahtak leh. I hinkhua zong nuam ding, kipah ding cihna ahi. Na nu le na pa zahtak in, tua khu thupiak ciam nei masa pen ahi. Ephesians chapter 6 verse 2 ah maw. Thupiak ciam nei masa pen, tua mi na nu le na pa thu na mangai le na damsawtna i hi ding hi. A banah, bangzia nu le pa zahtak ding a diai? Hing suangtu ahi manun. A hing kemtu, a hing ittu, a hing suangtu ahi manun. Tua mi zia in tunin i nu i pa i zahtak ding hi. Proverb bung 22 cang 6na bang e gen. Naupang a pei nading lampi a cil in. Tua ci-in a upat dongin tuate a kipanin a pialmang sih ding a ci. Tua mi Bible pansana i nute ni neu lai ua pat a hing na cing den ahi. Maw, hing na kem den, hing na veng den ahi. Phai-ah 2022 in Bible zil ka zo a. Tua na ka Bible college mai uah a gei-ah ei Christian te gua in children home nei hi va ka ci leh Hindu te na nei uh hi vaw. Maw, thil hoih na bawl nuam tho. Tua na Hindu te khat in children home fencing kibang ciat. Tua na a gei-a ka pei a hi leh naungeh koi nading, abortion bawl a, tua na naungeh pai nading thei lo a omten a na koi ding un amaten a kep nading cin a bu khat siam uh hi vaw. Ka lawite kungah bangzia tami kibawl e ci leh, cia ka dawh a hi leh aman bang a gen ei. Tami pen khu naungehte a kisial nading lah a, tua na nau pianga abortion bawlten a koi nadinga tami pen inn a lam uh hi ci. Tana ka muhkhiat khu bang e ci a hi leh, aw, kei tua mi muna hing kikoi lo, ka nu le ka pa nang kep kipa hi nang e ka ci ahi. Halleluiah. I neu lai-a pat a i nute ning kema hing khangliansa a, mi nene, mi mumu, mi deidei ang bang khat a khu tunin nang le kei a dinga kipahhuai pen hi unau. Ka neu lai-in ka nu le ka pan a ngit lo daw ka ci ahi. Lekha hoihhoih ka lawite na nei a ken nei zo lo ka hi. Class 1 ka sim lai-a, A ka sim, A le B ka sim lai vela ka na thei khu bang e ci leh, ka nu le ka pan paper teng 2 man tawh kum khat hang kaisa uh. 2 rupees maw, India tawma tawma. Kinaupang in kum tawp lama maw a pe teng bei dia kisa. Ka nu ka pate kungah Hindustan kici ciang nga man om, tuate ka lawite na tawi a, kei tawi zo lo ka hi. Tua ka ngaihtuah leh ka nu le ka pan nei leh ka lawite a sa hoih zo in lei pia zo di ka ci. Halleluiah. Ka nu le ka pan a nei lo cia tua teng tawisa hi. Tua le bangzia nu le pa zahtak ding a diai? Hanthawntu le ittu ahi zia un. Efesa bung 5 cang 1 le cang 2na. Tua zia in ta deitahte bang Pasian omdan zuite hi un. Khrist in eite a dinga a hing pia, silpia, kithoina namtui a hing pia bangin note zong itna om un. Tami bung itna tungtawnin Jesu Khrist in zong nang a ngit bangin tunin i nu le i pan zong nang le kei hing it a, ang khawi liana tamtan ciang pha a Singapore mu ngai lo na mun Mangpan hing musak hi. Halleluiah. Lamka a zelsiam IAS officer masa penpen pan a pa kungah challenge bawl hi. A pa kungah bang a gen hi. Pa, ka tunna mun na tung nai sih ci. Nang pha lo na tami ahi ci, khatvei kisel kha dan hi. Ken America ka pha a, gam tuamtuam, foreign tuamtuam ka pha a, tua mi pen nang na pha nai sih hi, na tapa nang pha kha sih ci. A pan bang a gen hi. Bawi, ka kipa hi tua teng nang gen. Bawi, nang pha lo na teng ciat na gen ahi. Ken tapa America pha ka nei ta, nang tapa America pha na nei nai sih ci. Halleluiah. Tua mi a zelsiam khua mah Pasian a kimu thai na pa ko ngaidam ngen hi. Halleluiah. A na lungdam huai dan maw, nu le pa. A ngiam pen na ci lai, nang Singapore nei tun ta ang nei ta a, nang ta Singapore tan pha nei nai lo na hi. Lungdam om e maw. Nu le pa kua ngaidam ngen vau e, kipahthu gen vau e maw unau. A thu a thupi ahi. Om na lai dih aw. Henry Grady, Atlanta Constitution editor kici pa khu maw. Tua mipa bang a gen ei ci a hileh, ama mi thupi mahmah mai. Bang a gen ei cih leh, khuavel ka cimtah a, leitung ka nin ciangin ka nu kiangah ka pei a, ka nu kungah ka pei a, tua cin ka ha a muang zel ci ei. A na thupi dan maw. Ei lawi leng subuai dau, subuai dau. Ta teng uakna ka nei hi. Ai teng ka nei hi. Pai dau, kici dih ve. Hi le zong aman a khuavel a cimtah ci a nu kua pei ci a ha muang zel. Halleluiah. Tua mi bangin tunin i nu i pa i zahtak a, i nu le pa i thupi bawl dih poimawh hi. Next. Tami tancin neu khat a thei kha zong om ding hi. Neu neu khat a background kang gen nuam ahi. Go Thang Tung Nung kici pa hi leh, Taga hing lai-a Taga ci dih ve. A pa le a nu pen a pan zu hai se sengin, ko khua geite ka lawipa hi zia kang gen ngam aw. Tua na a nu le pa a pan zu hai se sengin a nu Mizoram langah a nua lamah tai ta. Amah le a unu maimai hing maw. Tua tegel maimai om, a pa la zu dawndawn mai. School ka kaikhawm uh. Tuivel ah school ah, mission school ah ka kaikhawm uh a. A tuition fee ding aman singkhua maw, singkehte va tomin, singkeh a eh a, teng khat ah keh thum. Tua mi pen zua in tuition fee ding ama le ama kicawm hi. Gotuai om ciangin gotuaite a va la a, a zua a, tua tawh ama le ama tuition fee ding kisui a, a pan ngaihtuah pia lo hi. Khatvei a pa zukhamin tha dingin a delkhia ta a, Go Thang kang tha dih hi ci. A delkhiat lai ama gamla ah tai ta hi. Tua na nitak in hi ta, khuamial dah 8, dah 9, dah 10 lam hi ciang a inn a tung ta lo. A pan a kihau dante a gen ciang, a unun a gen ciangah khuamipi area te lungkham ta, mai bang kipuang a, Go Thang ahih leh ama i sui ding uh a gammang hi ta hi ci. Mai bang kipuangin tua na ama sui dingin a kipei a, tua na a kisui sui lai-in a tawpna ah phalbi vot lai tainna tangphung kawmah tisat ban tawng khat tawh a ci kithingin ama i cin a na om a, a zau in a na om hi. Tua mi laitak in a lawmte nu a gen lai uh, bang zia nang tami munah om na hiai? Ka pan ang vot in ang delh a, ui mi a om ka hi ci. Tua mi laitak a pa tawh kisual nuam le zong kisual thei dih a zaw dih uh aw. Hi le zong aman a pa zau zia in a taikhia a, a ngaihtuahna bang gen ei, a testimony a gen lai in, suicide kibawl ding ka ngaihtuah ta hi ci. Kei bangmah lo, ka nu la hing taisan, ka unu tawh hing, ka tuition fee na san zong, ka school kaina ding na san zong bangmah om lo. Ka kingaisia in awlum ding ka kisah lai in, vana Pa Pasian in a ngitdan ka thei hi ci. Halleluiah. Kei si leng damunah om ding, leitungah genthei ta om ka kici lai in zong, meidil ah damunah genthei ta om ding ka kingaihtuah ciang awlum lo dingin ka si le ka si cinna tangphung kawmah ka om den hi ci ahi. Halleluiah. Tunin ngaihtuah vai. Kingaisia ta na om lai in zong Jesu Khrist in nang hing it a, it nei pen, a sang penpen tunin Jesu Khrist nei hi. Halleluiah. Mangpa kungah, Khrista kungah i va tut ciangin i lung a dam a, i ha a muang zel hi. Khenkhat in a lunggim ciang nungak khenkhat, tangval khenkhat bang a lungkham ciangah zawl la koih in mittui luangna po koih. Ken ka lungkham ciang khu Pasian la hing pia in tua mi ka download in status ah ka koih a, tua ciang ka ha muang zel hi. Khenkhat bang a gumdan uh a tangvalpa tawh kikhen leh a khut at ngam in sisan naisan tawh status ah koih ngam uh hi vo. Ka lawmte khat zong hi ci dan khat om in a koih in ka screenshot in ka koih den na lai. Lamdang a sa vele. Bang zia i cih leh a tangvalpa na khen zia. A tangvalpa mu le ka deo kinghuai ei. Ka kikhenpih kha kipha nang hi a ci zawt dih uh khu. Na it nang sa lo dih maw. Hei, kei zong ngat ngam dih ci dih. Tua mi pen a poimawh pen hi lo hi. Pasian a hamuanna i nei ding poimawh hi. Tua zo in ta ahi a inn uh, khawl phot in aw. Ta pen ahi a inn uh. A om lai a inn ahi. Ta mipa a inn khu maw. Tam banga om in a unu tawh om genthei ta om uh, ta banga om lai in. Tua tan a bang khat phot ni aw. Bek phot aw. Tam banga om lai in, PCI ah home, covenant kici a om a Lamka. Tua mi munah, Lamka munah, covenant munah khenpi in a thawnin a cawm a. A cawm lai-in class 12 tan ang zo thei ta hi. Mangpa lopina tang hen. Tua na ang zo lai-in USA pat a nungak khat missionary dinga tua Rayburn a sem dinga ang pei lai-in Go Thang tancin na za hi uh. A za cianga kei missionary ka hin, Go Thang ka kitenpi lo ngeingei le kei khu Pasian nasep khu cing lo ka hi ci hi. Halleluiah. A na hamphat huai dan maw. A Go Thang zong a hel hi lo in amah na sui tawm. A va et a hi le Go Thang lawm na ngai na lai. Na len lai can. Nungakte bang hi le cin cu len lai can maw. Khat nu pen in maingap ta, frank ta va pen, a va gen ai le aman lawm dang na ngai. In, hi le zong Pasian in lampi a bawl cianga, a lampi om hi vaw. Ama nu va pei in, a nungak nu kungah a va nget thotho. A na thupi dan. Pasian in lampi a bawl ciang koiman khah tan thei lo. Halleluiah. A va nget ai le khat nun zong. Lawm nang na it leh tang mai in. Pekhia ta banga itna om lo maw. Pasian in kiphal ta ama pia hi. Isak zi ding Rebecca a va mu tawh kibang ka sa ve. Maw. Thupi ta lua hi. Tua na ama papnu va kile in a visa di thil tuamtuam ngaihtuah pia in. Tun en le cin. A danga a inn pen uh ta hi a, America a inn uh. A lupna maimai in zong ta pen sanga thum le li a lian lei zo di hi maw. Ta ta teng a nei a, hamuang ta in America om hi. Next. En le cin. A zi cu hoih sa lo mai thei. Hi lo lungsim hoih a hoih. A lasa zong YouTube ah ei, Paite la lasate bang om di hi aw. Lasa siam a siam. Nu le pa nei lo pa pen, nu le pa le u le nau tampi Mangpan gualzawl hi. Halleluiah. A banah. Innkuan muanhuai ta mai maw, kipa mel hoih ta ama ta hi a, Mangpan a pia a. Next. A banah US Army tan, US Army tawh dong a Mangpan domsang hi. Unau tami tangthu a ka gen nuam khu bang e. Bangmah lo i kisah lai, Pasian zau kawma, ama muang kawma pangte Mangpan lam pialsah ngai lo hi. Ama lam i zot ciangin Mangpa kipa a, ka tapa ding ka bawl ding hi ci a, nungak tawh dongin zong a nungak khat kungah ngen thei hi vaw. Maw thupi dah. Kei a di bang nungak khat cin ngen le ka ut dan ci di bang hi le ci maw. I gen maimai hi. A banah gen vai. Jephthah tancin Bible a lut ding a. Vaihawmte 11 bung cang 34 le 40 tan ah i sim ai le kimu a. Tan ah Jephthah kici khu galhat mahmah. Amah galhat, gal a kap ciangah a zaw mi pen, a zawhna bang zia i cih leh Pasian in amah a panpih ciang galkap pen lawhcinna hing nei a. Tua na ang lawhcinna ang nei lai-in khatvei galkap dingin a va kuan a, a kuan lai-in Amor mite tawh ang kido dingin ang kisa ta hi. Amor mite ciang mi lian mahmah mai, gamau mahmah mai. Tua Lamka in hi lei, Lamka Meiteite tawh ei Zomite ki, Kuki Zote kibei tawh kibang maw. Tua banah Burma le government ei mi tawh government kido tawh kibang a, ang om lai-in aman bang a gen ta hi. Mangpa kungah ang thum ta hi. I cimawh i beidong cia Pasian kua i thum le Mangpa in i thumna hing dawng dan tan a kilang a. Tua na ang ngen ta a, Mangpa aw, tunin Amor mite a hat thei mahmah un, a pil thei uh hin, a sang thei uh hin, gal zong, galvan zong a tam nei zaw uh hin, hi na le Mangpa hing zosa in len. Nang zawsah ngeingei ai leh ka inn mun a kipat a ang na lamdawn masa penpen khu maitam in kang pia ding hi. A ci lai-in Mangpan a thumna a dawng a, do in kang zosa ding ci. A kap a, a do a, khua 20, khuapi 20 ci ahi. Khuapi 20 khu a kap a, tuan a kidopih a, a bawngin a zo bei a, a kipah uh a, a gam mite zong, Israel mite zong, tuan a ama mi le sate a kipah mahmah un, tawm le zam le tumging thei cin teng tawh a dawn ding a kisa ta uh ahi. Amah zong a kipah a, a lung a dam ta hi. Ahin a hing pei lai-in, lampi ah a hing pei lai-in, inn ang tungkuan in et ai leh a kipahpih mahmah a tanu in a na dawn masa pen in pang ta hi. Tanu khat maimai a neih, tapa zong nei lo, ta khat maimai a nei pen in a dawn ta a, ama pen maitam a lat ding hi ta hi. Tua mi lai tak in Jephthah zong a buante bot kei in, a buante ang bot kei a, tua in ang bot kei a, kingaisia ta ang om lai-in a tanu melhoih mahmah. Next a bawl tawh na lai. Next. A tanu melhoih mahmah, mifel mahmah. Tua minu, next. Mifel mahmah, ama nu pen in ang gen ta hi. A pa kungah, "Pa aw, lungkham sin," ci. Tua na kiciam a, na kiciamtah le zong ka tunga tung bangbang nangma thuthu, Pasian thuthu hi ta hen ci. Halleluiah. Na u le pa nang that thei hi ta hi ci ahi. A kipiak ngam dan maw? A pa lungkham ding pen aman gel ngam loin, "Pa, kei hing that mai in," ci ngam ahi. A ci lai-in a pa zong a lungkhamna tengteng ang bei ta a, ama nun bang gen ei, "Pa, gamdai-ah ka va pei ding a, ha ni sung ka lawi le ka paite tawh ka nungah hina ka va zang ding a, noptah in ka va om ding a, tua zawh kang pei ciangin hing that in len maitam ah hing lan in," ci. Tua in ah ha ni sung ahi zo in ang kile a, maitam ah a kilan a, a innkhua bei ta hi. Ahin a nuai-ah i sim le khu, Jephthah tanu in thil hoih a pa kipahna a bawl zia in Israel mipi zosia, numei zosia in kum tengin ni li sung ama sun gige uh ci ei. Halleluiah. Milian penpen a kisun ciang ni khat kisun a, tunin Jephthah tanu khu ni li sung kisun ahi. A si tengteng koimah kisun om lo, hi long tunin ama kisun pha hi. Bangzia? A pa a zahtak zia hi. Tua tanin si nading khop tanin na nu le na pan tunin decision ing lasah lo ding hi. Hi na le haksatna tawpkhawk om ciangin zong i nu i pa kipah nading i bawl ding poimaw hi. A banah nu le pa lungmuangsahtu tate hi sawm vai. Nu le pa lungmuangsahtu tate i hi ding uh tunin poimaw ahi. Banah. Tua tan a. Proverb bung 23 cang 22 na i cin a gen a, na pianna na pa thugen ngai in len, na nu a teh ciangin simmawh sin. Khenkhat bang a teh cianga, i nute a teh cianga kisimmawh kha zel hi maw? Nang a tehpi bangmah tu lai computer e sa ta vele na thei lopi. Fan khai sa dan nong thei lo, mi hil popo. Mi mawl. Thring lua teh. Tua bang a zong kigen kha thei a ve. Hi le zong tana Bible in a gen khu, na nu a teh ciangin simmawh sin, it in ci ahi maw? Tua mi pen tunin poimaw hi. Tana en le cin. Ya, okay. Bek na lai di. Ka pute khat in i cin a gen a, ama pa pen tawh a nu maimai hing khawm uh hi. A nu tawh hing lai-in a tawpna i cin ang om a, a nun tehta lua ahi ciangah khat saw vel tapzang lah velah a siat kha ciang ama lungthah hi. Nu bang dinga tami banga khat sawte na se na bang khat a na om ahi ai. Khat vei teng a vua in khat vei teng bang a siatsah zel maw? Tua na a samte i cia nupite ni cia a lahkhia un a zial zial uh le maw le. A zial un tapzang vela tua lah vela i cia a koi un thangta a koi kha zel ahi a nu pen. Tua banga a om lai-in aman bang zia ta banga om na hi ai cia a nu a phawh zel ahi. Ahin hunte hing peito zelin, hunte hing peito zelin a tawpna a nun ang sisan ta hi. A nun ang sisan lai-in bang ang om ta hi? Ama maimai ang om ta, a nu a et cia mu nawn lo hi. A tawpna i cin ang ngaihtuah ang kap khita. Nu awi, nu awi, nang om sihna le cin zong na khat sawte bek ka sia nuam ta hi nu. Na samte bek hing koih ve maw nu, na samte bek keiman sia tang. Tua kang hosiatna tengteng hing ngaidam ve maw nu, cia a nu kungah kap mai maw. Khupdena a kap hangin ama adin a kikhel ta hi. Tua banga hinkhua i nute ang bei nua cia om thei hi. Tua ciang a dam sungin i nu i pa kipah nading ngaihtuah lei tunin hoih pen ding hi. A si nua cia kap kap in ngai ngai in kap in America na nu su in na pa su in omna le cin zong mu lo ding na hi. A dam sungin a gei-ah ki-om dena kipahsah vai. A si nua cia kisia lo nading un maw? Tua mi ding pan la vau hi. Lei thei lo i nu le i pa ahi. Halleluiah. Crore khat nei in leitung pumpi neina le cin zong na nu le na pa a si nua cia nang lei thei lo na hi unau. I lei thei lo i nu i pa hi. Ken zi ka nei dinga ka zi a si ciangin tekhinna A dang ka nei thei hi, zi veve ding hi maw. Hi leh zong ka nu le ka pa a si zo ciangin ama pen a bei ta. Unaupa Doctor Pau Khan Lian khatvei Lamka program zangin ang pei a, tua a nu le pa in a beisan a, lawhcinna doctor ang hi a, US a om tan a, a nu le pa in dampi nawn lo. Ahin aman ka nu le ka pa tua bawl thei nawn lo ka hi ci-in a zi nu le pa tungah bawl ve vaw hi vaw. Hasekta in ka nu le ka pa tua bawl leng ut ka hi ci. Sial khat that in bawl hangin a pianna a nu le pa tungah bawl thei tuan lo hi unau. Tua zian tunin i nu i pa damna laite tunin lungke loin Mangpa bel lei ut huai ka sa hi. Tangthu khat gen ding, tua zawh ciangin i tawpna hi ta dih aw. Nupi mittaw le a tapa. Nupi khat mittaw le a tapa khu tami neu khat gen ding. Tana naupangpa pen, tana a tapapa pen khu a school kaina ah a nu pen mittaw ahi cianga zumpi dana. Zumpi in, nu hing pei dah o, nu nang ka ngai si ngam dah in. A nu pen a naw zel. Ka lawite a nute khu mit vah, nang vah lo, pua lo, zum huai. A lawmte na et ciang, nang nu mittaw maw, ci cia zum maw ma. Zum in a nu pen parents call cianga zong pei dih a phal lo. Tua a nu zong kingai sia maw min a tawpna aman hing picing in lekha hing simto in hing cangkang mahmah ta. A tawpna gamdanga ka om dih ci. Bangzia gamdanga om dinga hing kisa e ci ai leh a nu a mu ut lo zia, a nu mai-a a zumsan zia hi. Tua na ba gamdanga va om. Tua na zi le ta hing nei. Tua na nop ta hing om in khatvei a nun lunggel nei ta. Kei la teh ta mahmah si ding ka hi ta ciangin ka tapapa ka va mu ding ci. Tua na lampi a sui sui ai le min kawhmu in a mun tan tung thei dia ang om in ing pei a. Tua na kot ang hong ta hi. A tapapate kot ang hong lai in a tapa in ang hong ai le a nu na hi in, nang bang dia tamtan tana hing pei na hi ai. Nang kang mu nuam lo zia gamta tana tung ka hi ci. Pawt khia kinin in suang lut kawh. Bawi, nang kang melmu ka kipa hi. Tu-in nang kang mu zia in ka lung a dam hi. Si leng zong ka lungmuang ta, a na kiam ai tang ci. A nu haset ta in lang pei ta. A tawpna ah ama pa zong a school kaina lui a khuaten a award pia dingin ama zong telkha in om a, tuan ang pei teitei ngai in a va pei ta hi. A va pei lai in zong a nu kungah zong tung lo ci a. Va ya mai maw. A na zumpi dan. A nu kungah zong kila lo in a lawite inn khat ah kingai in a tawpna ah tua ma a khua uh a om sungin a nu ang bei ta hi. A nu ang bei lai in ama pa zong pei in a inn uh ang pei ai leh a nu si zo ta hi cianga aman a luang tungah thu gen ngai teitei hi cianga a inn uh ang pei a, a nu a lum lai ang bang khat a, a nuai-ah a nu a phawhkhiat leh a pillow nuai-ah lekha khat a mu hi. A lekha i cin a nun lekha pen a gelsa in a na koih a, ka it ka ta cin ang sim ta hi. Ka it ka ta, kang it mahmah ahi tunin. Tami lekha na mu ai leh na nu i ngitna ang na theisiampi in cin gel masa. Tuan ang gel suah. Next. Bawi, na neu lai-in na mit a na taw hi in ci a. Na mit a na taw hi in, doctor ten mit transplant om thei ai leh ama pa pen dam ding ahi, khuamu thei ding ahi ci-in a naupang sungah om thei ahi a ci lai-in, bawi, ken ka mit pen nang adin kang piakhia hi ci. Halleluiah. Ka mit pen nang adin kang piakhia in, tua zia in nang khua na mu thei in, gam thupipi zong na va mu thei in, ken ka mu thei si. Hi na le bawi, kang it ka ta. Tua zia in na dam sung tengin na nu mit hoih tan hing na kep pia in, bye bye ci. Aw, ka nun ta banga hing na it maw ci a kap in a nu tunga mittui luangin kap na le zong aman a nu kungah kipahthu gen thei lo hi uh. Tua zia in tunin nu le pa itna tam bang ahi ci tunin thei le uh ruai sa hi. Nu le pa, ci sa pho aw. Nu le pa nang it dan a thuah a thupi ahi a, keima personal a zong ka thei. 1997 lo deuh, 98, 99 kum lah velin, kinaupang mahmah mai, 2000 kum lah vel, tua mi lai velin khatvei mautam kial ci om a, tua mi lai teng ka neu mahmah na lai, kineu mahmah na lai, tua mi hun a piang nai lo zong om mai thei maw, piang pan om mai thei. Tua na ka nu le ka pa khu an om lo hi ci a, hakai to in, gamla hakai gui khat om in, tua mi pen a taw to in, dil le saw taw ciang ka sa. Tua pen inn ang pua un, Tua mi pen a tate tawh nehkhawm zel uh hi. Tua na khatvei ka nu le ka pa khu gamla a va kuan un. A va to vai le din le sawh a tan to ta uh. A gilkial mahmah mai. A dang ta uh gilkial mahmah mai. Tua na din le sawh a tawh lai un. Khat zong a na tah lo, a na om ta lo, suah ta lo. Guahtangin inn lang ang pei uh a. Inn ang tung un. Pa nang tut uai ka ci uai le. Bawi ing tut lo ka hi ci. Kei le ka unu maimai tawh amate gel omkhawm ung a. Tua na ka pan ahta pheng ni maimai om. Tua mi ahta pheng ni pen ang hual a. Bawi no ne un ci. Pa ne un ka ci uh le ut si a. Ko a tate gel ang ne sa a. A zing nin gim pumpum gilkial pumpum ama gel kuan ahi. Tunia ka ngaihtuah le, aw, ka nu le ka pa na duh lo hi loin. Kei a dinga, a tate a dinga, ka tate gilkial kha va a ci zia. Tua zia tunia, ka nu le ka pan tam bang ang bawl ahi, ci tunin ka mukhia hi. Mangpan thupina tang hen. Tua ziain tunin unau kingaihtuah vai ui. Mangpa muang kawmin pal la va ui. Pasian i muanga, Pasian a dinga hinkhua i zah le tua mi khu Mangpa kipana hi ci tunin thei le ut huai ka sa a, Mangpa muang kawmin pan i la ding uh hi. I nu tamtanin ka zo mai dinga. Tana lekha thot, i nu i pan lekha thot ang bang hat khu. Hoi deuh ta, ta mi bang ahi, neu lai-a, ama nang kep a, ang cing bangin tunin nang le kei Mangpan hing cing nuam hi. Mangpan a thu i gen thei tan sia da den gual zawl hen.